Hello, ripengrang, ia video gitalna changsatai rimchaksotaia ripengrang. Nimna ripengrang, da·alni video-de ian ong·gen, na·songna anga nangchongmotgipa, ba na·songni mandike nikenggipa ia ni gimin anga da·alde ra·baenga ripengrang ne. Ian na·song mai dakgipa ine chanchinaba donga, anga aganaigen, na·song video-ko bon·e nibomo, video-ko bon·e niosa na·song ma·sina gita man·gen, mai dakgipa mandikgipani gimin ra·baenga iara, amikara ine chanchinaba donga, ampaktibera ine chanchinaba donga na·songbo. Ian na·songni mandikbatgipa, nidikbatgipako ra·galna gitamo, jenakode an·ching ra·galna man·genko. Uni giminsa anga da·alde video ra·baenga ripengrang ne. Maming application-ba nangja, mamingba nangja, an·ching phone-on iako tarina gita man·a ripengrang ne. Mai dakgipa mandikgipa ine chanchinaba donga, na·song knana sikeno aganatgnokmo. Ian mandikgipade na·songna anga mingsa aganatgen, andake aganatna. Na·songni video-nio ba maikoba application-rang open ka·o, maikobarang open ka·o, MX Player-rang ba habijabirangko open ka·o, Jio Cinema ba Jio TV dakgipa habijabi dakgiparangko an·ching data on ka·emina, je application-koba maiba dakgiparangko open ka·atode mai dakana, advertise nakatamo, advertise, ui, soka dakgipa, maiba dakgipa, advertise ramina mai dakgipana. Ian dakgipa advertise nakatapamo, nakatama nakatja? Comment ka·emina aganatbo, sana sana nakata, sana sana bang·e nakatamo. Suk ong·e nimitingrangko basakobade advertise nakataiamo. Ian dakgipako an·chingara maike off ka·na nanga, ad-koramo, AdSense-koramo. Iako maike off ka·gen, aro bano off ka·na iani gimin da·alde video ra·baenga ripengrang ne. Nina na·song ian angni da·si mandikgipani mabatamo mandiken karon dakgipakore. Suk ong·e nimitingrango aro maikoba application-rangko open ka·na tarak tarak open ka·na mitingrango advertise nakata. Back ka·naba man·ja mitamde. Oi, second re·angisa, second 30, second 25 dake re·angani ja·mansa into-na, into-kon dake sikdepisa, into dakatosa, open ong·aiamo apps-rangan basakobade. Ian dakgipani giminsa da·alde anga na·songna video ra·bae on·enga ripengrang ne, ne na·song niangbo aro mai dake nangamo. Ian mandik mansara aba an·tang mandike na·song mandike nikenggen. Iako an·ching phone-on tarina man·a ripengrang ne. Na·song application-ba nangja, maiba nangja. Diba YouTube-ode nakataigen ripengrang ne, YouTube-ode nakataia, YouTube-de ode an company-ni advertise on·gipasamo. Nemna YouTube-ode nakataigen, diba YouTube-oma off ka·na man·genma naba. Haida angaba YouTube-ode da·o na·songna anga aganatna kattani kattanasamo. YouTube-ode angaba off ka·na man·a man·jama ukoda aba check ka·ja, diba jerangan an·chingni phone application-rang, dingtang dingtang application-rangko an·ching online gita basakobade kal·na nanga. Basakobade an·ching online-rang gita rokom rokom dakgipa game-rangko kal·a aro open ka·na nanga. Mitamde offline game ong·jamo. Game ba apps ba, mitamde apps ba, online apps-sa, mitam bang·batan online apps-samo. Uan dakgiparangko open ka·ode an·ching advertise nakata ne. Basakobade soka dakgipa, mai dakgipa, habijabi dakgiparang advertise nakataiamo. Second 30, second 25 dakerang nakatamo. Ian dakgipako ra·galnasa anga da·alde video ra·bara. Nemna an·ching nahung iko off ka·na sikgenokon mo. Bel·bel dangbe na·songna off ka·e mesokatgen ne. Nemna angko nikjoka na·songde, anga phone screen-chi angnok ne. Da·o an·ching phone screen-chi emingna an·ching maike off ka·nako niangskanamo. Ripengrang dakema da·ode phone screen-chi bajok, phone screen-chi baengon na·songni setting-chi napbo, iako mamungkoba dakna nangja, setting-chi na·song iangbo. Setting-chi emna iano search nokgenbamo, ia gimikni phone-on search ka·na mesokaia. Ia search ka·na mesokgipao na·song indake search ka·bo DNS no. Iano nakatbagen ripengrang ne. Ia DNS ingipa nakatbagen ripengrang ne. Ne, mane iano ge·gniba ge·gittamba nakatbagen no na·song, iano private DNS ingipa donga ripengrang ne. Private DNS ingipa donga, ikosa sikdepo ripengrang ne, gnigipako, iako sikdepo. De mona, da·ode iano na·songna indake mesokgenok. Private DNS provider hostname ine mesokengamo. Da·ode iano indake sebo ia, iano sea anga sejok ripengrang. dns@guard.com ine mona iano sebo ripengrang ne. Mamungkoba dakna jang na·song iano seaibo. Semingna na·song iako angni da·o na·songna mesokatenga bomo ia, iano na·song anga na·songna da·o indake setai mesokatna gital dake. Ian indake sebo da·o na·songna auto ingipa da·ode nakatgen ne ripengrang ne. Indake anga da·o first-oni na·songna mesokatenga. Ia private DNS ingipako na·song open ka·bo. Demna ia private DNS ingipa provider hostname ingipako sikdepo. Demna iano indake sebo jok ia. Mo angade segimin ong·ani gimin nakataijok, da·si seaha mo. Demna na·song iano sebo anga see mesokattaigen na·songna. Chonchonbachi seaibo ne, DNS dot AD, ian at, ian guard mo, ia guard-ko sebo, indake guard ine sebo. Guard ine semina dot com. Ian indake seaibojok ripengrang ne, indake mona iko save ka·taibojok, indake. Ian indake na·song iako off ka·na gita man·gen ripengrang ne. Inode nang·ona ad chok on·gipa, jerangan, je company-rangan nang·na ad on·engachim, apps-rang gita nang·na advertise nakatatenga, man·dikatenga mo. Iarangko an·ching ianon nike off ka·na gita man·a ripengrang ne. Da·ode inon na·song ian dike same-ona save ka·e donaibojok. Inode nang·na maiba application-rangko open ka·atoba nang·na da·ode advertise nakatatoka ripengrang ne. Na·song ong·ama ong·ja dake nibo, angnade kam ka·a mo, na·songna kam ka·ama ka·ja, kamde ka·telaigen, maina kam ka·ja ong·ode iakode on·an on·jawa mo, kam ka·enba ia option-ko on·a mo. De, imna ripengrang na·song video-ko maikenka namnigenchim ong·ode like aro subscribe ka·e donangpabo. Na·simang ian dakba nangchimotgipa video-rangko anga iano ra·baenga. Mikkangchiba anga na·songna ian dakba video-rangko ra·bae on·gen. Aro mai dakgipani gimin video tariatna nanga iarangkoba na·songba comment ka·e aganatbo ripengrang ne. De, imna da·alni video-de iasan, na·songba dake nibo, da·alde ianon bon·atainok, and bye.